Республикӑра ял хуҫалӑхӗнче ҫитӗнтернӗ апат-ҫимӗҫе ярмӑрккӑсем йӗркелесе сутасси йӑлана кӗчӗ. Кӑҫал кӗр парни ярмӑрккӑ юпа уйӑхӗн 6-мӗшӗчченех пырать. Ҫак тапхӑрта ҫӗр ӗҫченӗсем хӑйсен таварне тӳрремӗнех сутма пултараҫҫӗ. Кӗр парни ярмӑркка республикӑри 5 хулара иртет. Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Улатӑрта, Ҫӗмӗрлере, Канашра пурӑнакансен паха та йӳнӗ ҫимӗҫ туянма май пур. Ял хуҫалӑх ҫимӗҫне сутма Шупашкарта 4 вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсенче халӑх татӑлмасть. Ярмӑркка ӗҫлеме пуҫланӑранпа ҫӗрпе ӗҫлекен предприяти-организацисем, фермерсем 140 ытла тонна ҫӗрулми тата пахча ҫимӗҫ сутнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра килограмне вӑтамран 8 тенкӗпе туянма пулать. Эпир Муркаш районӗнчен, фермер Степанов Валерий Иванович фермер хуҫалӑхӗнчен сутма килнӗ. Кунта кашни ҫул сутатпӑр. Ҫакӑн пек ярмӑрккӑсем туни питӗ лайӑх пире сутмашкӑн. Хакӗсем те меллӗ, 8 тенкӗ, 10 тенкӗпе сутатпӑр. Пӗлтӗр кӗр парни вӑхӑтӗнче ҫӗрулми 14 тенкӗ тӑнӑ. Хулари лавккасенче халь туянас пулсан, енчӗке вӑтамран 20 тенкӗ таран ҫӳхетмелле. Купӑстан вӑтам хакӗ кӑҫал 16 тенкӗпе танлашать. Ку пӗлтӗрхинчен 2 тенкӗ хаклӑрах. Апла пулин те ярмӑрккӑра ӑна лавккаринчен йӳнӗрех туянма пулать. Сухан хакӗ кӑҫал пӗлтӗрхинчен йӳнелнӗ. Уншӑн вӑтамран 18 тенкӗ кӑларса хумалла. Кишӗр вара 4 тенкӗ йӳнӗрех. Килограмӗ 17 тенкӗ тӑрать. Ярмӑрккӑсен кашни лапамӗнче сусӑрсемпе ватӑ ҫынсене туяннӑ ҫимӗҫсене тӳлевсӗрех килне леҫсе пама майсем туса панӑ. Ҫакӑн пек ярмӑрккӑсем туни питӗ лайӑх ват ҫынсем валли. Эпир 80-ран илтнӗ йӑтаймастпӑр. Пире пулӑшса параҫҫӗ волонтерсем. Спасибо большое. Эпир кӗр парни ярмӑрккине пире чӗннӗшӗн тав тӑватпӑр. Ҫавӑн пек условисем туса панӑшӑн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне тав сӑмахӗ калас килет. Халӑх та кӑмӑллӑ, эпир те кӑмӑллӑ. Пире ку пысӑк ҫӑмӑллӑх парать. Хамӑр тунӑ продукцине хула халӑхӗ патне ҫитерме. Пахча ҫимӗҫпе пӗрлех Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Улатӑрта, Ҫӗмӗрлере, Канашра пурӑнакансем кӗр парнинче апата техӗм кӗртекен ешӗл тата улма-ҫырла хунавӗ хаваспах илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков.